lihat-lihat berduaan mulu, pacaran ya? Iya. Kita emang udah pacaran. Iya, Padahal ya, tahu gak aku mau kenalin loh ke temen aku. wah, boleh tuh. Iya dah. Maaf ya, Om ini aja. Tak dulu. Iya, saya mau. Saya mau Emang dong. lo punya teman, Pior? Saya mau dong. Punya. Mau temen-temennya Pior. Gimana modelannya? Ciri-ciri gimana? Iya, bener. Lagi Makanya jangan bengek minum es masuk. mulu. Apa? Ini ngacin apa dia, Ki? Es terus sih, es terus. Udah mama bilang jangan minum es terus. Kamu mau kenalin aku sama temen kamu, Pior? Iya, temen aku ini Modelnya Cantik. gimana? Cantik. Boleh dong, Terus? boleh. Mau dong aku nah. Modelnya? lucu, gemoy. Aduh. Terus Terus apa lagi? dia juga pintar dan mandiri loh. Dia. Itu tipe saya banget, Pior.